qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no los yog hmo no zoo siab kuj rov tau tuaj ntsib nej dua. Kuv kuj yuav rov qab los tham txog kev me ntsis saib ntawm caij nyoog. Yuav tham txog hais tias 12 las xim saib xyoo phem xyoo zoo rau peb lub neej, kev ua neeg. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb niam peb txiv los yog poj koob yawm txwv lawv yeej ib txwm piv txoj lus hais tias ua neeg nyob peb ntug peb nqias, yuav muaj xyoo phem xyoo zoo rau yus. Poob rau xyoo phem lawm ces yus yuav tau ntsib yam tsis zoo, ho poob rau xyoo zoo ces koj tsis khwv luaj twg los kuj tau noj tau haus lawm thiab. Yog li no, hnub no kuj yog lub sij hawm zoo uas kuv yuav muab qhov las xim 12 tus las xim no coj los qhia rau peb hais tias poob rau las xim twg es thiaj li tsis zoo. Thov zam txim ntau, txawm nej leej twg twb tau paub lawm los thov ho zam lub txim pub rau kuv thiab, ho leej twg ho tsis tau paub los cia peb muab saib ua kev kawm kom paub nyob rau peb lub neej. Yog peb paub hais tias xyoo no yog xyoo tsis zoo lawm ces peb maj mam zam kom dhau. Yog li no, cia kuv qhia hais tias peb yuav siv li cas nyob rau ntawm 12 las xim no es peb thiaj paub hais tias peb poob rau xyoo phem los yog xyoo zoo. Ntawm no yog lub uas peb hu hais tias ce dis. Txuas ntxiv no yog ntoo nyiaj, peb yog tus neeg caj dab tu, plaub tsev zoo, tsib tsev huab tais, rau zab dag, xya too kub, yim yawm saub, cuaj neeg raug txim, 10 saub saib yaig, 11 niam ntsaum, 12 zaj. Yog tias peb paub 12 las xim no tag lawm, peb los saib hais tias yog hais tias koj yog tus txiv neej ne, koj ho yuav suav li cas koj thiaj paub hais tias koj poob rau xyoo twg. Ntawm no yog sab txiv neej na. Sab txiv neej peb yuav suav txij ntawm tus ce dis no yog tus lej ib nyob ntawm tus ce dis no. Ob, peb yuav suav mus rau tom tsob ntoo nyiaj no, xws li peb yuav suav mus raws sab xis na txiv neej. Xws li ib ce dis, ob ntoo nyiaj, peb neeg caj dab tu, plaub tsev zoo, tsib tsev huab tais, rau zab dag, xya ntoo kub, yim yawm saub, cuaj neeg raug txim, 10 saub saib yaig, 11 niam ntsaum, 12 zaj, 13 rov qab los txog ntawm lub ce dis no ces koj suav mus li no kom txog koj lub hnub nyoog. Koj pib ib ntawm tus ce dis no ces koj suav ncig mus kom txog koj lub hnub nyoog, txawm tias koj muaj 10 xyoo, 20 xyoo, 30 xyoo, 40 xyoo los koj suav kom txog li ntawd na. Ces peb ho mus saib rau sab poj niam hais tias tus poj niam ne yuav saib li cas. Sab poj niam ces yuav suav los rau sab laug sab tom no. Xws li ib pib ntawm tus ce dis no, ob yog zaj, peb niam ntsaum, plaub saub saib yaig, tsib neeg raug txim, rau yawm saub, xya ntoo kub, yim zaj, cuaj tsev huab tais, 10 tsev zoo, 11 neeg raug txim, 12 ntoo nyiaj, 13 rov qab los poob rau ntoo kub no, poob rau ce dis no. Ces peb suav ncig mus rau sab laug no kom txog peb lub hnub nyoog na. Txawm hais tias nej muaj 30 40 xyoo los tsis ua cas, nej tsum suav ntawm tus ce dis rov qab los rau tom tus zaj uas yog poj niam sab nyob rau sab laug no, suav kom los txog koj lub hnub nyoog muaj 50 xyoo poob rau las xim twg los yog poob rau tus twg, ces peb mam li mus saib lo lus teb hais tias, yog tias xyoo no koj poob rau tus las xim no, ces koj lub xyoo yuav yog ib xyoo tsis zoo los yog xyoo zoo rau koj. Yog li no, peb mus saib tom ntej no kuv yuav qhia hais tias txhua txhua ntawm lub las xim no ho yog koj poob rau xyoo no lawm ho yuav txhais tau li cas hais tias koj xyoo ntawd yog ib xyoo zoo li cas rau koj na. Tam sim no peb ho los saib kiag hais tias, yog tias koj suav los poob rau lub ce dis uas kuv maim qhov liab liab no, lub hnub quj liab no rau, thiab tsob ntoo nyiaj thiab ntoo kub no na. Yog hais tias ntoo nyiaj, ntoo kub thiab ce dis no peb lub no na, txhais tau ib yam nkaus na. Yog koj suav koj lub hnub nyoog los poob rau peb lub no, ces tsuas yog txhais tau tib lub ntsiab lus xwb na, yog ces dis ntoo nyiaj thiab ntoo kub lub neej yog ib xyoo zoo, koj yuav yog ib tug uas kwv tij neej tsa ua chaw ntoj. Txhais tau hais tias xyoo no kwv tij neej tsa los yuav tuaj khiav tuaj vam khom los yog los yuav saib koj rau lub sam xeeb na. Yog xyoo muaj hmoo los yog xyoo no koj yuav yog ib tug neeg muaj hmoo. Koj lub siab yuav ncaj ncees, muaj Yawm Saub tsom kwm koj. Yeeb ncuab yuav ua phem tsis tau, tsis muaj mob. Xyoo no koj yuav nyiam kawm thiab nrhiav kev paub rau koj tus kheej, ua laj ua kam nom tswv nyiam. Yog ib tug neeg uas raug rau lwm tus neeg lub zeem muag. Qhov hais tias yog ib tug neeg uas raug rau lwm tus lub zeem muag no ces txhais tau hais tias luag yuav saib koj rau nqi no na, luag yuav saib koj tsim nuj. Koj txoj hmoo zoo nyob rau xyoo no, yuav khwv tau noj tau haus, yuav tau tsiaj tau txhu, ua laj ua kam yuav tau nce qib. Txawm muaj plaub ntug los yeej yuav hais yeej. Yuav tau tus khub raug siab los yog raug thiab ntxim siab, yuav muaj suab muaj npe nyob rau xyoo no. Qhov kuv muab sau rau ntawm no vim yog kuv xav kom nej tau nyeem los yog thaum nej mloog los nej pom tus ntawd thiab. Tej zaum kuv hais lo lus los kuj tsis meej, ho tsis tas li ntawd, tej zaum yog kuv hais dhau lawm xwb kuv tsis muab sau cia rau ntawm no, ces yog nej mloog tag tej zaum nej tsis nco qab lawm. Ho yog kuv muab sau rau ntawm no, yog nej nyeem tag los yog nej raug rau nej xyoo nyob rau qhov twg, ces nej muaj peev xwm ua peb Nplog mas peb hais tias thaij no, thaij lub screen no los yog nej xav mas muaj lub no ua shortcut, nej xyoo los yog nej thiaj tau mus pom, nej thiaj tau nyeem, nej thiaj nco qab meej na, kuv thiaj muab sau rau ntawm no. Ntawm no na, ces yog ces dis thiab ntoo nyiaj thiab ntoo kub, yog tias koj poob rau peb lub no, yog koj lub xyoo poob rau ib ntawm peb lub no, ces txhais tau tias zoo na. Txuas ntxiv tom ntej no, peb ho los mus saib hais tias yog tias koj lub xyoo poob rau ntawm tus neeg uas caj dab tu no ne zoo li cas no na. Neeg caj dab tu lub neej xyoo no poob rau koj xyoo phem, koj yuav ua ib tug neeg tsis zoo, kwv tij neej tsa yuav tuaj vam khom tsis tau koj, tsuas yog muaj neeg nrhiav kev txom nyem, qhov no yog kev txom nyem, kev nyuaj siab los rau koj xwb. Yuav muaj xaiv muaj lus, koj yuav ua koj tej khoom los yog nyiaj txiag ploj los yog poob nyob rau xyoo no. Txheej hlob yuav rau txim rau koj, nqaij yuav ntuag ntshav yuav nrog, thiab koj yuav ploj yam khoom uas koj khuv khuv xim nyob rau xyoo no na tsis zoo. Yog tias koj paub hais tias nyob rau xyoo no tsis zoo lawm ces koj phaj nyaj nyam ua txoj kev zoo yom rau koj lub neej. Txawm hais tias yuav ntsib yam tsis zoo los kom nws ho txhob ntsib yam phem phem, ntsib yam uas kom txhob tshwm sim rau yus loj loj na. Txuas ntxiv tom ntej no peb ho los mus saib nyob rau xyoo hais tias yog koj poob rau xyoo tsev zoo thiab tsev huab tais no ne ho zoo li cas yom. Yog tias koj lub hnub nyoog los poob rau tsev zoo thiab tsev huab tais, ob qho no txhais tau ib yam nkaus. Lub neej xyoo no yuav yog xyoo zoo heev, yuav muaj suab muaj npe, txheej hlob yuav nyiam thiab qhuas, thiab koj yuav yog ib tug neeg cia siab rau ntawm koj txheeb koj ze, yuav khwv tau noj tau haus, yeeb ncuab yuav ua tsis tau phem rau koj nyob rau xyoo no. Yuav tau nyiaj txiag, yuav tau suab npe, thiab yuav muaj chaw zoo rau koj nyob, tog zoo rau koj zaum. Yuav tau tsiaj txhu, yog tias koj tseem hluas ces yuav tau ntsib tus hlub yam raug koj siab nyiam no na. Yog tias koj los poob nyob rau xyoo nim no tsev huab tais thiab tsev zoo no. Npaj no peb ho mus saib txuas ntxiv. Yog hais tias koj ho los poob nyob rau zab dag thiab zaj ne zoo li cas na? Yog tias koj los poob rau zab dag thiab zaj xyoo, koj suav txawm tias koj yog tus poj niam los yog koj suav koj sab uas yog los sab laug no los poob rau zaj xyoo, ho yog koj yog txiv neej koj suav nyob rau sab xis no los poob rau ob tug ntawm no, tus twg los kuj xij peem. Ces nyob rau xyoo no na, lub neej xyoo no koj lub siab nyob tsis ruaj ntseg, ua ywj fab ywj fwj, thaum hlub mas hlub hlub kawg nkaus, thaum ntxub mas ho ntxub ntxub ti nkaus txha. Thiab nyob rau xyoo no koj lub siab yuav phem thiab lim hiam heev li. Koj ntseeg tias koj ib leeg thiaj zoo tshaj xwb, hais lus los hais kom tau sib ceg, thiab koj lub siab yuav xav txog txoj kev lom zem tham hluas nkauj. Yog koj yog txiv neej, ho yog koj yog poj niam ces koj yuav xav rau txoj kev lom zem mus tham hluas nraug xwb. Koj tsuas pom txog koj tus kheej xwb. Xyoo no koj yuav tau ceev faj hniav riam hniav ntaj, tshuaj lom, ceev faj tsam raug tsiaj tom. Xyoo no yuav muaj mob muaj nkeeg, yuav muaj nqaij ntuag ntshav nrog thiab yuav poob nyiaj poob txiaj na. Xyoo no koj poob rau xyoo no lawm ces koj yuav tsum ceev faj tej no na. Tus ntxiv no peb ho mus saib, yog tias koj ho poob nyob rau Yawm Saub no na, Yawm Saub los yog peb hu ua tias Yawm Saub vaub kib no na, tus no. Lub neej nyob rau Yawm Saub vaub kib xyoo, xyoo no koj yuav tsis tshua nyob ruaj chaw. Koj nyiam kev ntoj ncig nrog phooj nrog ywg coob. Koj lub siab ua ywj fab ywj fwj. Yog tias xyoo no koj txawm ntsib tus hlub los neb yuav nyob ua ke tsis ntev. Nyob rau xyoo no koj yuav tau khwv nce toj nqis taug thiaj tau noj. Xyoo no txawm tias muaj tus neeg pab koj los koj yeej nrog lawv nyob tsis tau ntev, koj yeej yuav mus koj. Xyoo no koj yuav tau khwv nce toj nqis hav thiaj tau nyiaj txiag, tab sis tau tsis ntau na. Xyoo Yawm Saub no, ces xyoo Yawm Saub ces yog li no na, muaj qhov tsis zoo thiab kuj muaj qhov kiam los mus li no nyob rau ntawm xyoo Yawm Saub no. Txuas ntxiv no peb ho mus saib nyob rau xyoo hais tias tus neeg raug txim no ne. Yog tus neeg raug txim, koj suav koj lub hnub nyoog los poob nyob rau ntawm tus neeg raug txim no xyoo, ces neeg raug txim xyoo lub neej na, xyoo no koj lub neej los yog txoj hmoo yuav tsis nyob ruaj chaw. Thaum hauv xyoo mas zoo, thaum hauv xyoo xws li uas Meskas na, lawv hais tias the beginning of the year no na, mas zoo, tab sis txog qab xyoo ces tsis zoo lawm. Xws li txog uas the end of the year na, ces tsis zoo lawm. Yuav muaj yam tshwm sim tsis zoo rau koj, ua kom koj ntsib plaub ntsib ntug. Nyob rau xyoo no, txawm tias koj tus poj niam kiag xwb los yeej tsis muaj lub siab ncaj ncees rau koj. Tsis tas li xwb, tseem nrhiav kev nyuaj siab los rau hauv lub vaj lub tsev thiab. Xyoo no tej yeeb ncuab yeej npaj rawv yuav ua phem rau yus na. Xyoo no txawm koj yuav mus vam khom leej twg los tsis tau raws li siab xav. Tab sis xyoo no koj yuav yog ib tug neeg siab tawv, yeej yuav tsis nyoo leej twg yooj yim na xyoo no. Xyoo no ceev faj tsam muaj plaub muaj ntug. Yog koj tseem hluas, txhob mus tham hluas nkauj los yog luag poj niam, luag tus txiv tsam raug lus. Yog koj yog neeg laus lawm ces koj tej me tub me nyuam yuav thab plaub los rau koj daws. Xyoo no txhob maub hmo ntuj tsam mus los yog tsam ua tsheb sib tsoo na, xyoo no tsis zoo caij tsheb maub hmo ntuj na, los yog yuav ntsib teeb meem na, los yog yuav muaj teeb meem nyob rau xyoo no, tsis txhob maub hmo ntuj. Txuas ntxiv no peb ho los mus saib nyob rau ntawm Yawm Saub los yog tus Saub saib yaig no na, tus Saub saib yaig mas txawv tus Yawm Saub sab saud lawm. Saub saib yaig, lub neej xyoo no txheej hlob los yog nom tswv yuav hlub koj thiab lawv yuav pab koj kev lag kev luam los yuav mus tau zoo na. Yog tias koj lub hnub nyoog los poob nyob rau ntawm tus Saub saib yaig no, lub las xij Saub saib yaig no lawm ces zoo na. Txuas ntxiv no ces peb mus saib hais tias koj lub hnub nyoog yog hais tias los poob rau ntawm tus niam ntsaum no na, poob rau ntawm xyoo uas niam ntsaum no, koj tus txiv neej los yog poj niam, koj suav koj lub hnub nyoog los poob rau ntawm xyoo niam ntsaum no. Niam ntsaum lub neej xyoo no yog koj mus cuag nom tswv los yog txheej siab lawv yuav pab koj, thiab xyoo no koj nyiam kev ntoj ncig heev, tab sis koj kuj yuav dhau mus rau qhov zoo. Koj yuav yog ib tug neeg txawj hais lus kom luag lwm tus nyiam, tab sis koj tsuas nyiam tham nyiam hais xwb, koj tsis nyiam nqis tes ua na, los yog koj ua tsis tau na. Xyoo no koj yuav yog ib tug neeg uas tsuas yog tham khav theeb ntau dua xwb na, nqis tes ua tsis tshua tau pes tsawg. Tab sis xyoo no kuj yuav tau noj tau haus thiab. Xyoo no tus yuav pab koj zoo mas yog tus poj niam. Koj yuav tau ua zoo rau tus poj niam uas yog koj tus thawj coj los yog tus uas koj ua hauj lwm nrog nws na yuav zoo. Thiab tsis tas li ntawd yog koj tus niam tsev kiag na. Yog li no, ntawm 12 las xim saib xyoo zoo xyoo phem muab qhia nej los mus xaus tseg li no, los yog los mus tag li no na. Peb ua neeg nyob, peb yeej muaj xyoo zoo xyoo phem. Yog li no peb tej niam tej txiv poj yawm txwv koob lawv thiaj li tau teev tseg nyob rau ntawm 12 las xim qhia xyoo zoo xyoo phem no. Yog li no ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej ho mus saib nej lub hnub nyoog los nej ho mus saib nej xyoo seb nej poob nyob rau xyoo twg na. Yog hais tias nej ho poob nyob rau xyoo phem los ho tsis txhob poob siab thiab na. Ho nej ho poob nyob rau xyoo zoo los tsis txhob khav theeb. Poob rau xyoo twg ces yus txoj hmoo thiaj yuav mus raws li nyob rau xyoo ntawd. Xyoo phem los kuj tsis txhob ntshai, koj ua txoj kev zoo, ua txoj kev zoo mus ntxiv ces yeej yuav zoo xwb. Ho yog ho poob rau xyoo zoo los tsis txhob khav theeb, tsis txhob lam mus ua dog ua dig. Vim hais tias ua neeg nyob peb yeej ntsia tsis pom tom ntej, peb txawm muab tau teev tseg los yog peb lub siab lim hiam, peb txhob txwm ces txhua yam yeej yuav tshwm sim rau peb tau na. Es ua tsaug rau nej tig los koom nyob rau kuv hnub no los yog hmo no. Ua tsaug nej lub sij hawm los txhawb nqa, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim los yog lwm zaj. Ua tsaug ntau.